Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. O Boże w Trójcy niepojęty, swoją potęgą wszechmogącą, stworzyłeś czas i nim kierujesz, sam pozostając nad wiekami. Wystarczasz sobie w pełni, Boże, masz bowiem szczęście niezmierzone, przeczysty, prosty i troskliwy. Ziemię ogarniasz i przestworza. Wszelkiego życia źródło Ojcze, Synu, ojcowskiej chwały blasku, i Ty, co jesteś obu tchnieniem, Duchu miłości nieskończonej. Od Ciebie, Boże najłaskawszy, wszystko, co dobre jest i piękne, wywodzi pierwszy swój początek, Ty zaś je w bycie podtrzymujesz. Obdarzasz nas przedziwną łaską, czyniąc synami przybranymi, więc daj nam stać się Twą świątynią, byśmy się Tobie podobali. O żywe światło, chwale nieba, połącz nas z chórem Twych aniołów. Będziemy wtedy Cię sławili pieśnią miłości i podzięki. Amen. Gdy Jezus został ochrzczony, otwarły się niebiosa, Duch Boży jak gołębica stąpił na Niego i zabrzmiał głos Ojca: Ten jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Rzekł Pan do Pana mego: siądź po mojej prawicy, aż uczynię Twych wrogów pod nóżkiem stóp Twoich. Pan rozciągnie moc Twego berła ze Syjonu, panuj wśród swoich nieprzyjaciół. Przy Tobie panowanie w dniu Twego triumfu, w blasku świętości. Z łona jutrzenki zrodziłem Cię jak rosę. Pan przysiągł i tego nie odwoła. Tyś jest kapłanem na wieki, na wzór Melchizedeka. Pan jest po Twojej prawicy. Zetrze królów w dzień swego gniewu. On po drodze pić będzie z potoku, dlatego głowę podniesie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Gdy Jezus został ochrzczony, otwarły się niebiosa, Duch Boży jak gołębica stąpił na Niego i zabrzmiał głos Ojca: Ten jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Idźcie i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Gdy Izrael wychodził z Egiptu, dom Jakuba od ludu obcego, przybytkiem jego stał się Juda, Izrael jego królestwem. Morze to ujrzało i uciekło. Jordan swój bieg odwrócił. Góry skakały jak barany, pagórki niby jagnięta. Cóż ci jest, morze, że uciekasz? Czemu bieg swój odwracasz, Jordanie? Góry, czemu skaczecie jak barany i niby jagnięta pagórki? Drżyj, ziemio, przed obliczem Pana, przed obliczem Boga Jakuba, który zmienia opokę w jezioro, a skałę w źródło wody. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Idźcie i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Święty, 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 Pan Bóg Wszechmogący, który był i który jest i który przychodzi. Alleluja! Zbawienie, chwała i moc należą do Boga naszego, bo Jego wyroki są prawdziwe i sprawiedliwe. Alleluja! Alleluja!
Chwalcie Boga naszego, wszyscy Jego słudzy, którzy się Go boicie, wielcy i mali. Alleluja. Alleluja, bo zakrólował Pan Bóg nasz Wszechmogący. Weselmy się i radujmy i oddajmy Mu chwałę. Alleluja. Alleluja, bo nadeszły gody baranka, a jego małżonka się przystroiła. Alleluja. Alleluja. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Alleluja. Alleluja. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Święty, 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 Pan Bóg Wszechmogący, który był i który jest i który przychodzi. Usiłujcie zachować jedność ducha dzięki więzi, jaką jest pokój. Jedno jest ciało i jeden duch, bo też zostaliście wezwani do jednej nadziei, jaką daje wasze powołanie. Jeden jest Pan, jedna wiara, jeden chrzest. Jeden jest Bóg i Ojciec wszystkich, który jest i działa ponad wszystkim, przez wszystkich i we wszystkich. Błogosławmy jedynego Boga w Trójcy Świętej, uwielbiajmy Go na wieki. Błogosławmy jedynego Boga w Trójcy Świętej, uwielbiajmy Go na wieki. Samemu Bogu cześć i chwała, uwielbiajmy Go na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Błogosławmy jedynego Boga w Trójcy Świętej, uwielbiajmy Go na wieki. Całym sercem i ustami wyznajemy i uwielbiamy Ciebie, Boże Ojcze wiekuisty, Ciebie, Synu jednorodzony, Ciebie, Duchu Święty Pocieszycielu, święta i nierozdzielna Trójco, Tobie chwała na wieki. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie. Jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Całym sercem i ustami wyznajemy i uwielbiamy Ciebie, Boże Ojcze wiekuisty, Ciebie, Synu jednorodzony, Ciebie, Duchu Święty Pocieszycielu, święta i nierozdzielna Trójco, Tobie chwała na wieki. Bóg Ojciec mocą Ducha Świętego ożywił ciało Chrystusa, swojego Syna, i uczynił je dla nas źródłem życia. Zanośmy słowa uwielbienia do Boga jedynego w trzech osobach. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Ojcze Wszechmogący, Wieczny Boże, w imię swojego Syna ześlij Kościołowi Ducha Świętego Pocieszyciela. Niech Go zjednoczy w miłości i udoskonala w prawdzie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Panie, poślij robotników na swoje żniwo. Niech nauczają wszystkie narody oraz udzielają chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Niech utwierdzają ochrzczonych w wierze. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Panie, wspomagaj wszystkich,
którzy cierpią prześladowanie z powodu imienia Twojego Syna, bo On obiecał, że ześlesz Ducha Prawdy, aby w nich przemawiał. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Niech wszyscy poznają Ciebie, Wszechmogący Ojcze, Słowo i Ducha Świętego. Niech wszyscy wierzą w jednego Boga, Jemu ufają i Jego nad wszystko miłują. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Ojcze wszystkiego, co żyje, dopuść zmarłych do udziału w Twojej chwale, w której Twój Syn i Duch Święty króluje z Tobą w wiecznej jedności. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże Ojcze, Ty zesłałeś na świat Twojego Syna, Słowo Prawdy i Ducha Uświęciciela, aby objawić ludziom tajemnicę Bożego życia. Spraw, abyśmy wyznając prawdziwą wiarę, uznawali wieczną chwałę Trójcy i uwielbiali jedność osób Bożych w potędze ich działania. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.